So, hammer widder endlich da. Das war erst Dienstag, jetzt war ich schon wieder auf Sonntag oder Samstag. Super. Wie ma schon sieht, da hat sich was verändert. Das Bett steht da nimmer. Da han jetzt normale Blöcke, dass ma da schön aussieht. Aber warum is jetzt da die Wand? Warum san da zwei Betten? Ja, da han zwei Betten, weil mei Freundin mit mir da spielt jetzt. Immer halt, wenn ich net aufnemm und irgendwas mach, was jetzt irgendwie ewig und 100 Jahr dauert. Und das war dann eigentlich, das is ja bloß langweilig. Und ich weiß halt net, was ich wieder schmatzen soll. Legen wir uns gleich mal schlafen her. Ja, was hat sich jetzt so verändert bis jetzt? Net allzu viel. Ja, da haben wir jetzt halt einen Rüstungsständer. Ich hab das ganze Eisen gebracht, was wir gehabt haben. Da jetzt mal Ding. Haben wir nochmal 3,5 Stacks jetzt noch ungefähr. Da hab ich ein bissel was gemacht, einen Amboss hab ich gebaut, aufgeräumt hab ich. Da unten hab ich noch eine Packstation hergebaut, weil wir demnächst ziemlich viel Stor brauchen werden, weil ich jetzt halt entschlossen, beschlossen hab, wo wir das Lager hinbauen. Ja, mal kurz mitnehmen. Jetzt geht mir das die ganze Zeit ab. Ja, da ist alles normal geblieben. So, und da drüben ist jetzt eine Brück da auf den Hügel. Weil ich möcht in den Hügel da, möcht ich unser Lager einbauen. So, erstmal. Ja, und da, das wird jetzt einmal unsere nächste große Beschäftigung sein, die nächste Woche jetzt. Etwas. Da hab ich ein bissel Weizen geerntet. Und was auch, was ich mich überhaupt gefragt hab, bin einmal herum gewesen, ein bissel länger. Und auf einmal, ist da hinten was? Auf einmal sind da Ozelote bei mir. Aber wo ist denn, die kommen doch normal bloß im Dschungelbiom vor. Erst war's eins, dann han's zwei gewesen, dann han's immer mehr geworden. Jetzt laufen irgendwie vier oder fünf da rum. Ist eh schön, dann ist es ein bissel bewohnter. So, und wieso steht auf dem Berg da drüben nur ein einziger Baum? Man sieht's vielleicht schon, es ist ein anderer Baum. Dann hätt ich das eher gewusst. Hätt ich das eher gewusst, dann hätt ich kein Zuckerrohr mehr braucht. Ah ja, das hab ich jetzt auch. Ich hab den jetzt schon gemacht, weil ich mir Kopie gemacht hab, nur, also ich hab zwei gemacht gehabt. Da ist doch kein Name drin. Tatsache. Weil ich ihn braucht hab, beziehungsweise meine Freundin hat ihn braucht, dass sie wieder zurückfindet, weil die ist sehr verpeilt in den Punkten immer. Die findet da meistens nicht zurück und dann kann ich sie wieder suchen irgendwie. Und das möcht ich nicht in dem Ding in der Welt. Dann hab ich zu ihr gesagt, ja, du musst jetzt warten, bis ich das hab, und dann kannst du mal mitspielen, weil es ist ein Schmarrn, wenn sie die ganze Zeit verlauft. Da haben wir jetzt schon ein kleines Bruckerl, das wird noch ein bissel anders. Ich möchte das als Ding, ein bissel als Stor verkleiden. Und oben dann so ein, anstatt, also nicht direkt so wie da unten, dann möcht ich oben dann Holzhandlauf haben, so ein bissel. Ich weiß ja schon ungefähr, wie ich's mach. Aber das dauert jetzt noch, weil ich noch schauen muss. So, und da, weiß nicht, wahrscheinlich werden wir so dann reingehen, wenn ich da so ein bissel abtragen und so ein bissel einen Balkon herbauen, dass man da dann so um mich sieht. Genau, und da möcht ich dann von dem Lager aus, möcht ich dann da um mich. Gehen wir kurz auf da. Geht's dann da auf. Und dann da noch auf, auf den Ding da, weil da war ich auch noch nicht um. Und möcht ich dann da noch so eine Brücke um mich von da. Dass man dann da um zu unserem Haus mehr oder weniger kommt. In unserem Haus haben wir dann so die wichtigen Sachen, so wie Essenszeug, was wir immer brauchen, Weizen, Brot, dann für Burger, Soja und das alles. Und das ganz andere, was so Nebensächlich, es kommt dann bloß einer, das wo automatisch der Healer auf die, jetzt halt, wenn ma sagen, ma macht jetzt halt, braucht ma festen Tofu, dann hauen ma da das ganze Soja eini, was ma haben. Und dann haut das schon hin. Genau. So, dann sieht ma da einmal, wie das dann ausschaut, wenn ma von rum da drauf schaut. Wenn ma da noch hinter geht mit die ganzen Pfeile, sieht ma nicht mehr alle dann. Aber das wird cool. Genau. Was macht ma jetzt? Mir macht ma jetzt die Brück da ein bissel schöner. So, springen ma mal runter. So. Eventuell habt ihr jetzt auch gemerkt, ich hab jetzt bloß noch auf Soundtracks umgestellt. Von ein paar Spiele. So, genau. Was wollt ich jetzt? Das wollt ich. Haben ma da nicht irgendwo? Den braucht ma noch. Genau. So, schau mal, kann ich aus dem so auch was machen? Nein. Kann ich aus dem überhaupt so was machen? Ich glaub, bloß so komische Sachen. Mahlstein, was kann ich eigentlich mit dem machen? Mal wieder raus. So. Haben ma die da her. Braucht ma sowieso so. Dann haben ma's gleich. Den müsst ma noch einer da. Na. Den kann ich eigentlich in meinen Rucksack da rein. Kann die ganze Zeit drauf können. Da ist wieder zu. Ja, so, jetzt geht's dann langsam wieder weiter ein bissel. Da müssen ma dann noch einen Weg umbauen, da müssen ma ein bissel stegmäßig umbauen, dass ma nicht überall so Brücken haben, weil braucht ma eigentlich eh nicht da. Da haben bloß so Dinger. Da bauen ma dann so ein Steg her, da so ein Weg auf. Ja, das wird schon cool. Das wird schon cool, wenn ma's mal fertig haben. Jetzt haben ma schon ein paar Sachen jetzt. Unser Haus, das wo da irgendwo im Gebirge dann hinkommt. Unsere Pfeile. Ja. Das wird jetzt, glaub ich, eins von den größten Projekte und halt zeitintensivsten Projekte werden, weil ma halt einfach das brauchen jetzt, den Weg da um, dass ma von da dann so umkommt und dann da, von da da um oder von da um und dann da um. Das weiß ich jetzt nicht. Ich glaub, macht ma's so, dass da dann so umgeht und da auf und dann da auf. Je nachdem, wie das hinhaut mit dem Weg. So. Dann da. Tun ma das mal wieder weg. Dass das jetzt nicht auffällt. Ah, ich hab euch noch gar nicht gesagt, was das für Baum ist, gell? Ha. Stimmt. Das ist nämlich ein Papierrindenbaum. Und das heißt, wenn ich da, genau, da ist jetzt gegangen. Da kriegst du, wenn du Rechtsklick drauf machst, und das ist wieder reif, mehr oder weniger, kriegst du da Papierseiten raus. Und da wachsen Persimonen und Pfirsiche dran. Die hab ich beide schon geerntet, darum geht es jetzt nicht. Also hab ich alles schon eingeräumt nochmal im Haus. Nun können wir uns einen richtig schönen Obsthain machen, wie ich schon gesagt hab. Und das wird dann richtig Hammer. So, jetzt machen wir da mal. So wertvolles Birkenholz lässt man nicht zurück. So, wenn du jetzt der eine bist, der wo da zuschaut, oder halt du, oder du, oder halt derjenige, der wo grad zuschaut, du bist jetzt angesprochen und ich möcht jetzt mal Ding, wenn jemand zuschaut, oder der wo zuschaut, oder du halt. Was darfst gern sehen für Spiele? Oder was darf dich mal interessieren? Ich hab schon ein paar so Sachen, Ding, so als Idee, aber das Problem ist, meistens sind so Spiele, da wo du wirklich viel Zeit, Ding, wirklich viel spielst. Das wo halt dann wirklich zeitintensiv ist. Und das wird halt dann ein Ding, das kann ich halt dann wahrscheinlich nicht streamen oder so. Aber dann macht man halt unsere tägliche Minecraft-Runden und ich wollte eigentlich schon jetzt halt die Tage aufnehmen, was, aber es wird familiär was passiert und jetzt ist es nicht gegangen. Auf alle Fälle, wenn ich das jetzt halt die Woch hiekrieg, mach ich am Mittwoch einen Stream, da wo ich mehr aufnehm, Minecraft, weil ich nächste Woch keine Zeit hab und das dann vorab aufnehm. Und da werd man halt viel jetzt halt bauen und viel weiterkommen, da ich jetzt mal sagen. Suchen wir noch ein bisschen Themen aus, was wir so reden können. So, ja, genau. Genau, und Spiele. Eben jetzt denkt so als nächstes wollt ich jetzt mal so aus Story-Spiel. Hätt ich jetzt gern, ist das jetzt Rise of the Tomb Raider? Ich glaub schon, ja. Ja, ich glaub, Rise of the Tomb Raider ist. Das wollt ich jetzt als nächstes spielen. Weil das hab ich selber noch nicht gespielt. Dann können wir gern irgendwann noch Tomb Raider spielen, also das Vorgänger. Soweit ich das weiß, das wo 2013 rausgekommen ist. Und dann hätt ich noch Ding, ich wollt mal Oblivion, also komplett spielen. Hätt ich auch noch da, das hab ich auch noch nie, wirklich noch nie durchgespielt, weil ich immer angefangen hab und dann wieder aufgehört hab. Weil das teilweise so kacke ist, beziehungsweise ich war noch jünger und da hab ich nicht wirklich gedacht, dass ich mal vielleicht ein bisschen mehr Zeug, ein bisschen mehr Level farmen soll, dass es einfach geht. Wie es halt immer ist bei so jungen Kindern oder mehr oder weniger junge Leute, wo man halt einfach nicht die Zeit investieren möchte, mehr oder weniger. Ich bin jetzt auch nicht so einer, der wo zu jeder Nebenquest hinrennt. Was wir auch irgendwann noch spielen können, ist Fallout 4. Hab ich auch noch nicht wirklich viel gespielt, sondern bloß so ein bisschen angespielt, weil ich einfach echt keine Zeit hab für Dinge, dass ich teilweise, ich hab auch nie die Zeit genommen, dass ich dann das so also spiel, weil meistens so mal hab ich und spiel dann nimmer. Weil Hauptsache ich hab's. Das war wichtig. Aber können wir gerne machen, wenn das jemand irgendwie so Spielwünsche oder mehr oder weniger so hat, dann können wir das gern machen, weil ich spiel eh gern mal andere Spiele. So zu den Spielen, was wir nur spielen können, ich kann jetzt natürlich auch so ein Spiel ab 18 spielen, dann muss ich halt FSK einstellen, dass es erst ab 18 geht. Oder wie das auch immer geht. Ich weiß es jetzt auch nicht genau, da muss ich nochmal schauen. Ja. Was wollt ich sagen und nicht liegen? Also wie gesagt, wenn irgendjemand Wünsche hat, was wir spielen könnten, was man auch irgendwie miteinander spielen kann, da muss ich jetzt mal weiterschalten, das ist mir jetzt echt grad zu krass. Ja, warum sag ich so oft M? Weil's mir egal ist. Puh. Auffi wollt ich, das wollt ich. Jetzt weiß ich's endlich wieder. Ich hab echt schun wieder vergessen gehabt, was ich eigentlich wollt. So, jetzt mache mer do mal. Bup. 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 Scheiße. So. Ich hoff, des wird aa so, wie ich des möcht. Meistens wird's nämlich dann net so, wie ich's möcht. Aber die Bruck hab ich schun e bissel so hingekriegt, wie ich's möcht. Mer kannt des sicher noch schöner mache, noch runder und so, aber ich glaab, des passt so, wie's is. Jeder muss am Anfang e bissel lerne, wie er's baut. Ach, ich hab doch kaa Hocker mehr gehabt. So. Irgendwie kommt do kaa ruhige Musik, hä? Hoppa. So. Wie viel hab ich jetzt noch? Ach, aber nur so viel. So, der Mann, soll das? Scheiße. Entschuldigung. Darf ma net sagen. Das is e nicht schimpffreier Channel. Ich kann mache, was ich mag. Ich werd für nix zahlt. Also. So. Perfekt. So, jetzt hammer des schun mal so weit. Dann war des, do brauch ich, glaab ich, e Axt dafür. Des bin ich kurz runner. Weiß ich gar net, muss ich jetzt echt ausprobieren. Ja, des Lager ausheben werd ich mache, wenn ich jetzt halt Ding, so mit meiner Freundin spiel, so nebenbei, weil ich des sowieso immer mach, wenn ich offline bin, irgendwie so größere Sachen ausheben, Feld oder so. Also ich bin jetzt am Wochenende echt gar net dazugekommen, weil ich halt einfach familiär andere Sorgen gehabt hab. Und des war mir echt zu, ja, zu blöd einfach. Weil jeder, Ding, jeder versteht des normal, wenn ich jetzt halt net mal was aufnemm, nur weil, Ding, nur schun, wenn du, Ding, welcher Mensch macht des schun, ganz ehrlich? Do is ein Eisen drin, des tun mer do schnell eina. Hup. Ding tun mer schnell do eina. Ach, ich brauch ja Eisen. So. Axt. Axt. Wie war jetzt des? Birken. Ah, des is ja do wieder net. Geht des mit dem Eisen ab? Doch, geht schun. Jetzt. So, dann braucht mer mindestens zwei Risse. Des is echt, des find ich echt Hammer. Kann ma kurz schlafe, gell? Gut. Gehn ma kurz schlafe. Wieso lass ich dann nie die Tür offen? Ich weiß net, warum ich des net kann. Ich muss immer die Türen zumache. Des kann ma doch einmal einfach offlassen. Dann läuft sich nix durch. So. Dann schauen ma mal, ob ma do net weiter hintere kommen. Na, Schmarrn. Do uffie müsst ma, und dann seht's eh schun, wie ich's ungefähr mein. Weil ich glaab, do gibt's ja noch andere nochmal. Aber ich glaab sogar, des is des, was ich wollt. So dieses, passt, das is, glaab ich, das, was ich wollt. Jetzt doch nochmal zurück. Hab ich Char dabei? Nein, natürlich net. So. Schere, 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 Schere. Schere, da is Schere. Schere, Schere, Schere. Ganz ehrlich, wer Seideprobleme hat und ka Baumwollfeld hat, holt's eich das. Müsst net extra Fell anlegen. Den ma zwar früher oder später sowieso, aber so bleibt er sowieso dran bei mir. Und das is einfach so Ding, es wächst einfach aa schnell. So, dann haben wir das da noch, das da, das da, das, net das, das da. Da muss halt eh schon gelangen. Ja, haben wir schon fast das Stack. So, ja, genau. Du möchtest wieder ins Haus rein, gell? Kenn dich schon. Wo sin se? Da sin se. Ah, halt, das muss ich erst noch das machen. Aber zeigen wir gleich, ob das so is, wie ich's möcht. So, können wir schon mal laufen, wir mögen noch essen. Und wenn wir Ding, müssen wir bloß aufs Feld noch mehr. Ich glaab, ich mach's dann von da und geh dann da so ein bissel Bogen auf. Also und da so auf und da so um und da dann wieder auf und da dann muss man halt dann noch so ein bissel einen Weg aufbauen. Ja, da kommt man jetzt sowieso noch net gescheit auf. Das, da muss ich noch auf. So, jetzt. Das is, glaab ich, schon das, was ich möcht. Der schaut net so aus wie ein normaler Zaun, sondern is halt einfach so richtig, richtig fetter Baumstamm. Wenn ich den jetzt so drauf tu, was passiert dann? Schaut dann aus wie der normale, gell? Da kommt dann wieder, ja, genau. Einfach nur, dass das Seil dann dran is. Scheiße. Ich hoff, der is jetzt noch lang. Darum. Und da stehst auch eins, also ein halber Zeh aus wie beim Ding. Wie als wär's ein Zaun. Wo is jetzt die andere hin? Hab ich den aufgesammelt oder was? Jetzt sind wir ein bissel net ausgehen. Das war wieder typisch. Das passiert uns doch immer, dass dann eins oder so net ausgeht. Da is er. Ja, heit kommt echt nur so Musik. Als dät ma uns in irgendeiner Gosse befinden. Da wo ma gleich sterben. Können wir das so lassen? Was meinst du, sollen wir das so lassen? Dass das so ohne etwas drauf is, oder? Jetzt mal sagen. Aber ich glaab, so Schmoies gibt's, glaab ich, net. Dass ich da so was Schmoies drauf machen kann. Was is denn das? Birkenholzschildchen, aha. Das Gartenrahmen. Okay. So is alles gleich, gell? Ja, genau. So, das schauen mer uns noch vun unten noch. Un vun unten möcht ich dann noch eventuell die annern da himache, dass die so als Stützen fungieren vun die Pfelsen her. Pfelsen, ja, genau, mit PF. Felsen. Zeig ich eich gleich noch. Das zeig ich eich noch kurz. So, so schaut's aus. Ja, das schaut schon gut aus. Das gefällt mir. Kemmen da dann noch, also da kemmen noch so Stütze hin mit denen da. So, Ding, jetzt zeig ich's eich kurz. So dann. So, dass die dann so außigängen immer. Un dann so umher. Sagt mir jetzt net genau. Ja gut, jetzt hammer schon wieder unsere 25 Minuten verschissen. Wie immer halt. Schee Zeit verkackt, gell? Ja, genau, so is das. Uhu. Nein, ich mach das ja bloß, dass ich eich unterhalt un das Ding, dass mer e bissel runnerkommen am Tag un dass mer schee chillen kennen, weil, ganz ehrlich, wer kennt das net, der kommt heim, Kopf voll, bla bla bla, ich mag nimmer, kein Bock mehr. Ich kenn's ja selber, ich schau mir auch jeden Tag meine YouTube-Videos an. Also gut, ich lass eich jetzt gehen. Also dann, ciao, habt en schönen Tag. Ham bloß vier Tag die Woch. Also, pfiat eich.